faʻahiti ē, ʻua ʻitehia mai hōʻē taʻata, pakalolo teie nei hōʻē ana, iāna i teretere mai i mua i te fare haʻapiʻiraʻa, e ʻua ʻite-atoʻa-hia mai hōʻē taʻata tē faʻahoro nei i te pereʻoʻo, e ʻua pupu atoʻa hoʻi te pakalolo, ʻohipa hoʻi e tiʻa ʻore i mua i te aro o te ture. Terā, i mua i te maraʻaraʻa o te tapihaʻaraʻa o teie rāʻau taʻero ice i te fenua nei, ʻua rave te mau mūtoʻi i te hōʻē hiʻopoʻaraʻa nā te hiti o te mau fare haʻapiʻiraʻa, ʻaita atu e fā te pāheruraʻa i te pakalolo e te rāʻau taʻero. ʻUa hope te rururaʻa a te mau fenua nō Pātitifā, terā rā ʻaita te manaʻo o te mau faʻatere i tū i mua i teie uiraʻa, e heru ānei teie repo varavara e vai ra i raro i te moana, pāhonoraʻa i roto i teie veʻa. I teie atoʻa pō e haʻafaufaʻa mai tātou i teie ʻupa uira i roto i teie ʻāruʻi Toʻata Night, e nō te pitiraʻa o te matahiti e iva rahiraʻa DJ o tē faʻaʻanaʻanatae atu iā ʻoutou, ʻo mātā iho ra i tō mātou tei tonohia atu. ʻĀreʻa i te pae nō te tūʻaro, e tāpeʻa mai tātou i teie hoeraʻa vaʻa hōʻē Hawaiki Nui Solo, tei tārenahia nō te 18 nō teie ʻāvaʻe, nō Tetepa, nō te hōʻē ātearaʻa e 86 kirometera. Ei ʻiritiraʻa i tā tātou nei mau parau ʻāpī nō teie pō Faraire nei, i teie poʻipoʻi hora 6 ʻua tupu te hōʻē hiʻopoʻaraʻa nā te hiti o te mau fare haʻapiʻiraʻa, ʻua tonohia te mau mūtoʻi a te hau, te mau mūtoʻi farāni e tae noa atu i te mau mūtoʻi a te ʻoire, te fā o te pāheruraʻa i te pakalolo, tāpiri atoʻa mai teie rāʻau taʻero ice, ʻua ʻāpeʻehia atu teie mau mūtoʻi tītorotoro i Jantino Rua e ʻo Thomas Chabrol. On a vu plein de policiers arriver d'un coup et c'est assez choquant. Là, je viens de déposer les enfants. Je suis assez surprise, mais je pense que c'est une bonne chose. ʻAʻahiataraʻa rā i te hora 6 tō te mau mūtoʻi haʻamataraʻa i te ʻauahaʻati i te mau ʻūputa tomoraʻa, tō te fare haʻapiʻiraʻa nō Paul Gauguin e te fare haʻapiʻiraʻa Louise Tehea Carlson. Te mau pūtē, tē ʻāhua nei, ʻaita e ʻaperaʻa i te pae o te mau pāheruraʻa, ʻohipa ʻo tei fāriʻi maitaʻihia e te mau piahi, tae noa atu i te mau metua. Hiti mahuta riʻi hoʻi i te ʻiteraʻa ia rātou, teie rā, tē rave nei rātou i tā rātou ʻohipa i te auraʻa, tē vai ra te tahi ʻohipa tano ʻore, tītauhia e tātaʻi. Mea au roa nō te pae o te ārairaʻa, mai te tahi pārururaʻa rā te huru. C'est une sorte de protection. Que ça inquiète tous les parents, hein. ʻO te mau metua atoʻa teie e peʻapeʻa nei i mua i te ʻino o te rāʻau taʻero ice. Vaiiho nei, topa riʻi te hau i te ʻiteraʻa ē tē pāruru maitaʻihia ra tā tātou mau tamariʻi e te mau mūtoʻi. Māuruuru maitaʻi rātou. ʻUa ʻite hoʻi mātou ē ʻua riro te mau fare haʻapiʻiraʻa e vāhi fifi, i te mea feiā ʻāpī roa, e mai te peu noa atu e tāmata rātou, e faʻahemahia rātou, nehenehe hoʻi rātou e topa i roto i te fifi nō te rāʻau taʻero. Te mātini pairati ʻore, te mau ʻurī ānei, ʻua rau te mau mauhaʻa ʻo tei faʻaʻohipahia. Taime tano nō te tōmitera teitei ʻāpī i te haʻapāpū i tōna tiʻaraʻa, i mua i te mau ʻohipa ʻino, huru rau e vai ra i tō tātou nei fenua. Ce sont des contrôles. E mau hiʻopoʻaraʻa faufaʻa roa teie, e toru atoʻa ra fā, te vai araraʻa i mua i te mau ʻohipa taparahiraʻa taʻata, nā roto i te pāheruraʻa i te mau pūʻohu, te piti, ʻoia hoʻi, te ʻaroraʻa i te mau rāʻau taʻero, e te toru maoti rā, te mau ʻati purōmu. Nā tumu parau ʻo tāʻu i faʻahiti i tōʻu taeraʻa mai. Fixé quand je suis arrivé. E tau minuti noa i muri mai. Une pipette et une double. Nō haʻamata noa hora mātou, e 1 hora te taime. Terā rā i teie nei hora, nehenehe ʻo faʻahiti ē, ʻua ʻitehia mai hōʻē taʻata pakalolo teie nei hōʻē ana, iāna i teretere mai i mua i te fare haʻapiʻiraʻa, e ʻua ʻite-atoʻa-hia mai hōʻē taʻata tē faʻahoro nei i te pereʻoʻo, e ʻua pupu atoʻa hoʻi te pakalolo, ʻohipa hoʻi e tiʻa ʻore i mua i te aro o te ture. Mai te ʻōmuaraʻa o te matahiti, teie te 28raʻa o te hiʻopoʻaraʻa maitaʻi te huru a faʻatupuhia ai. E tāmau noa teie mau hiʻopoʻaraʻa i te roaraʻa o te matahiti, te hau nui, te hau fenua, e tae noa atu i te mau ʻoire. E faʻaea nō tātou i Papeʻete, inaha ʻua tuʻuhia te pēni ʻuteʻute i niʻa i te ʻāua o te fare pure ʻĀti Iuta nō Papeʻete, e ʻohipa teie tei tupu i te pō mahana toru i maʻiri, tei pūharahia e Tahiti Info, ʻua tuʻuhia te hōʻē hororaʻa i te fare pure nō teie ʻohipa ʻiʻino, e 3 matahiti te fare tāpeʻaraʻa, e 4 mirioni e te ʻāfa te utuʻa moni, nō reira tae mai teie taime tei roto ā teie ʻohipa i te rima a te ture. E vaiiho roa tātou i te oraraʻa tōtiare i teie poʻipoʻi nei, hōʻē ʻōroʻa fāriʻiraʻa tei ravehia i te ʻāua faʻehau RSMA, e vai ra i ʻĀrue nō te mau taureʻa taiō ʻāpī, e ʻo te amo i teie tiʻaraʻa faʻehau, ʻo rātou tei ʻeuhe i mua i tō rātou mau raʻatira, nō te hōʻē tau haʻapaʻariraʻa, ʻua fārereihia atu e rātou e Tauhiti Tauniua Musan, e ʻo Désiré Teivao, tumu parau ra tei faʻaineinehia mai e Naya Bennett. E 62 piahi mai te 16 tae atu i te 18 o te matahiti tei fāriʻihia i roto i te faʻanahoraʻa taureʻa nō te pū RSMA, nō te matahiti 2025, 2026. Mau piahi teie tē tāmau i te haere i te haʻapiʻiraʻa, e ʻia tae atu i te faʻafaʻaearaʻa, i reira rātou e fānaʻo ai i te mau haʻapiʻipiʻiraʻa taʻa ʻē a te nuʻu. Travailler un petit peu sur le savoir. E haʻa rātou i niʻa i tō rātou tiʻaraʻa i mua i te taʻata nei, te parau o te hōʻēraʻa i mua i te hōʻē fifi, te ʻohipa nāhea e faʻaitoito faʻahou ia rātou, e faʻatae i tā rātou mau ʻōpuaraʻa haʻapiʻiraʻa i te hopeʻa, e faʻaʻite mātou te ʻohipa tā mātou e rave i te pū RSMA, nō te tauturu ia rātou e māʻiti i te haʻapiʻiraʻa tā rātou e hinaʻaro. Tel type d'études. E ono atoʻa rā fare haʻapiʻiraʻa tei tāpaʻo ia rātou i roto i teie faʻanahoraʻa mai te fare haʻapiʻiraʻa tuarua nō Māhina, te Taraomaeʻo ānei, tō Faʻaʻā. E nō te taime mātāmua, ʻua ō atoʻa te fare haʻapiʻiraʻa tuarua Tuiani Le Gaec nō Papara. 10 atoʻa rā piahi tei ʻāpeʻe i teie faʻanahoraʻa. Faʻahepohia vau i te ʻāpeʻe i teie faʻanahoraʻa, parauhia mai au ē, tano maitaʻi iā ʻoe te nuʻu. Mea ʻoaʻoa roa nōʻu i te ʻāpeʻeraʻa i te haʻapiʻipiʻiraʻa i te mau hoa. ʻUa ineine mātou, e faʻaitoito mātou. 10 i te haereraʻa mai, 10 atoʻa i te pae hopeʻa. ʻIa riro mai teie mau piahi ei hiʻoraʻa nō tō rātou mau hoa, te tahi teie tautoʻoraʻa nā te mau fare haʻapiʻiraʻa, e nō te pū RSMA atoʻa. Inaha taʻa ʻē noa atu te haʻamaitaʻiraʻa i tō rātou oraraʻa haʻapiʻiraʻa, e rāveʻa pāpū atoʻa nō te faʻaʻōhie i te ʻimiraʻa ʻohipa. Personnellement, ça ʻUa tauturu teie haʻapiʻipiʻiraʻa iāʻu i te pae o te tiʻaturiraʻa, faʻaoromaʻiraʻa. ʻIa hinaʻaro ʻoe hōʻē ʻohipa tītauhia, e faʻaitoito ʻia manuia. Tauturu rahi atoʻa i te pae o te haʻapiʻipiʻiraʻa tāʻu e tītau nei. ʻOia hoʻi te tītauraʻa i te parau faʻatiʻaraʻa faʻahoropoti. ʻUa matara ʻōhie noa te mau ʻūputa, nō te tahi atu mau haʻapiʻipiʻiraʻa. D'autres accès à d'autres formations. E haʻamata mai teie mau piahi i tā rātou tuhaʻa haʻapiʻipiʻiraʻa mātāmua roa i teie raʻa pō i Tautira. E taui roa tā tātou tumu parau, i nā pō nei, ʻua tupu te ʻōpereraʻa rē nō te mau tino tei tataʻu i roto i teie fārereiraʻa Polynov, e hitu rahiraʻa o rātou tei haʻapoupouhia nō tō rātou ʻaravihi, i roto ānei i te parau nō te roro uira, te tapihoʻoraʻa, te hāmaniraʻa ʻahu e te vai atu ra, i rotopū ia rātou tō mātou atoʻa pāpaʻi veʻa ʻo Hotuariʻi Colombani. Teie te mau taureʻareʻa, tē hinaʻaro e patu i te Pōrīnetia nō ananahi, i nā pō nei ʻua vāvau rātou i tā rātou ʻōpuaraʻa tau ʻāpī, i mua i te mau taʻata e te hau fenua, e hitu rātou tei māʻitihia nō te faʻanahoraʻa Polynov, ʻua rau te huru o te mau ʻōpuaraʻa tā rātou i faʻatupu iho nei. 10 rahiraʻa mau ʻōpuaraʻa ʻāpī o tā mātou i tītiʻa atu, e o tā mātou e ʻāpeʻe i tau matahiti i te maoro, nō te tautururaʻa ia rātou i te faʻahotu, faʻahotu i te pae tapihoʻoraʻa, te pae o te ture, te haʻamaitaʻiraʻa ʻohipa ʻaore ā nō te tāpura faufaʻa. ʻĀpeʻe tāmau mātou ia rātou piti matahiti i te maoro, nō te haʻamāuta ia rātou. E i teie pō, vetahi te ineine hope roa. ʻO Polynov te hōʻē faʻanahoraʻa ia tei turu i teie nau hitu taiete ʻāpī, haʻamauhia nō te arataʻi e ʻāpeʻe ia rātou, i te pae o te mau faufaʻa, te pae o te haʻapiʻiraʻa ānei, e hau atu ā. Donc, Nahiti, ça m'a vachement aidé. Tauturu maitaʻi te reira iāʻu e rave rahi te huru, te parau ānei nō te tapihoʻoraʻa, e ʻere tōʻu tiʻaraʻa tumu te reira. Nō roto mai au i te ʻaru tei māreva, te parau nō te faʻahoturaʻa e te mau haʻamaitaʻiraʻa repo. ʻUa riro ei rāveʻa nōʻu i te fānaʻo i te mau haʻapiʻipiʻiraʻa i niʻa i teie mau tumu parau. M'améliorer sur cette thématique. E mea faufaʻa nō te hau fenua ʻia turu i te mau ʻōpuaraʻa ʻāpī nō teie nau taiete nō Pōrīnetia nei, i tō rātou parau, nā teie nau taureʻareʻa e patu nei i te Pōrīnetia nō ananahi, tē faʻaʻite nei rātou i te rauraʻa o te mau tāreni nō te ui ʻāpī, nō te fenua nei. E mea faufaʻa roa teie mau ʻōpuaraʻa ʻāpī. 15 rahiraʻa o rātou tei roto i te ʻāpeʻeraʻa. E ʻua ʻitehia vetahi, mai te ʻōpuaraʻa Polyyacht, ʻo tei rē mai roto i te ara moana matahiti 2023, nā roto ia i te faʻanahoraʻa France 2030. Te reira, nō te haʻafaufaʻaraʻa ia, ia Pōrīnetia. ʻUa ō te faʻanahoraʻa Polynov i roto i te tahi poritita o te tururaʻa i te mau ʻōpuaraʻa tau ʻāpī, mai tōna faʻatianianiraʻa, ʻua turu te hau farāni e te hau fenua, hau i te 50 mirioni farāne, i teie matahiti 11 mirioni, tei faʻaineinehia nō teie mau hitu taiete ʻāpī mau. E mai Papeʻete tē reva roa tātou i te fenua Toromona, e mai te mea ʻua hope te rururaʻa a te mau fenua nō Pātitifā, tē vai ra hōʻē tumu parau tei tuatāpapahia, e ʻaita te manaʻo e hōʻē ra, te parau ia nō te heruraʻa i teie repo varavara i raro i te moana. ʻUa haʻapāpū ʻē na ʻo Pōrīnetia Farāni, te fenua Taratoni ʻo Nauru i tōna manaʻo pātoʻi nō niʻa i teie ʻōpuaraʻa. Teie mai te mau tātararaʻa a Tiarinui Pahuiri Philippon e ʻo Mike Leral. I rotopū i te mau fenua e pāruru nei i te moana, Palau. Nāna e fāriʻi i te rururaʻa a te Forum i te matahiti i mua nei, hōʻē teie o te mau fenua mātāmua i tuʻu rima i te parau faʻaauraʻa nō Lisbonne, e ʻōpani nei i te heruraʻa i te repo i raro i te moana. 37 fenua tei tuʻu rima aʻena, ʻaita rā i ravaʻi. E nūnaʻa tātou nō te moana, mea rahi te mau maitaʻi nō roto mai iāna, e ara ia tātou e ʻeiaha ʻōna ʻia roʻohia i te fifi, e nehenehe atoʻa te reira e haʻafifi i te ananahi o te mau tamariʻi. Tē vai atoʻa ra e tē pātoʻi nei i te heruraʻa i te repo i raro i te moana, nō te tahi atu tumu. Mea rahi te mau niuniu natirara e natira ia Fiti i tō te ao. Tē uiui ra te manaʻo, eʻita ānei rātou e mutu, ʻia ravehia te mau heruraʻa. E riro ia te reira i te haʻafifiraʻa ia mātou, i te pae nō te haʻapurororaʻa. Mai te mea tē pātoʻi ra te rahiraʻa o te mau mero i teie nei faʻanahoraʻa, piti o rātou tei fāriʻi, nā mua roa Nauru nō te iti o tāna mau faufaʻa, i tōna aʻe pae tē nā ʻō atoʻa ra ʻo Kuki ʻAirani, e ravehia te mau heruraʻa mā te faʻatura i te arutai māreva. Tē parau nei tātou e ara maitaʻi nō te mea e peʻapeʻa tō muri mai. I te tahi aʻe pae tē vai atoʻa ra tei roto i te feruriraʻa, pāruru i te moana, mā te ʻore e haʻamoʻe tā te mau ʻōfaʻi minera e hōroʻa mai. Tē hinaʻaro ra vau e hiʻo nā pae e piti e hiʻo atu ai e aha i te mea maitaʻi roa aʻe. Tei ia mātou te faʻaotiraʻa e aha i te mea maitaʻi roa aʻe nō te fenua, ʻeiaha noa nō teie nei mahana, nō ananahi atoʻa rā. ʻAita ia te manaʻo o te mau tiʻamana i tū i niʻa i te parau o te mau ʻōfaʻi minera, teie rā e taiāhia nei, ʻia haʻamata hōʻē fenua i te heru i raro i te moana, e riro te mau fifi i te ʻaʻano roa atu i niʻa i te ʻōtiʻa moana o te tahi atu mau fenua. E nō te mea ʻua hope teie rururaʻa i ʻōnia ra, hōʻē pūʻohuraʻa tei ravehia, ʻoia te tāʻamuraʻa e vai ra i roto i nā faʻatere 18 e te fenua Taiuane, ʻo tē haraʻoʻohia ra i te fenua Taina. Terā rā ʻua fāriʻi atoʻa te Forum i te aniraʻa a te peretiteni Brotherson e faʻatupu i te rururaʻa nō Pātitifā i Tahiti nei i te matahiti 2031, e te vāhi faʻahiahia ʻua haʻamanahia te hōʻē ʻāfata taʻa ʻē nō te paʻepaʻe i te parau nō te arutai māreva. E faʻaroʻo mai ra tātou i te manaʻo o Gabriel Colombani, ʻoia te tiʻa nō te piha ʻohipa e te mau faʻaauraʻa e tō te ara, uiuihia e Tiarinui Pahuiri Philippon e ʻo Mike Leral. Te ʻāfata PRF, haʻamauhia mai nō te mau fenua i tāʻati i roto i te Forum parauhia PIF, nō te tautururaʻa ia rātou i te aroraʻa i te mau tauiraʻa rahi i roto i te arutai māreva. Tae mai te matahiti ʻua roaʻahia mai fātata 20 miria tā tātou moni, e te fā e tītauhia ra nō te matahiti 2026, ʻia tae tātou i te faito 50 miria. Teie moni i faʻataʻahia nō te pātururaʻa i te mau ʻōpuaraʻa neʻineʻi i roto i te mau motu, te tahi hiʻoraʻa nō te tanuraʻa i te mau tumu rāʻau i te pae tahatai, nō te pārururaʻa, e haʻapaʻo i te miti ʻia ʻai mai tō tātou mau pae tahatai. E mai te fenua Toromona e hoʻi roa mai tātou i Tahiti nei, inaha mai te hora 6 ora i teie ahiahi, te haʻamataraʻa teie ʻāruʻi Tōʻata Night, ʻāruʻi teie nō te haʻafaufaʻa i te mau ʻupa nō teie tau, mātau maitaʻihia e te feiā ʻāpī, teie iho ā rā mau DJ e iva rahiraʻa o rātou, ʻo tē haʻuti i niʻa i te tumu parau Havana. Nō reira, e haere roa tātou e fārerei i tō tātou nei DJ ʻo Mata i Horaʻi, i te tahua nō Tōʻata. Mata, mai te mea tē faʻaroʻo mai ra ʻoe, ʻia ora na paʻi i tō tāua fārereiraʻa, e iva rahiraʻa DJ nō teie Tōʻata Night, tei haʻamata i te hora 6 ora. E, ʻia ora na Himanu, ʻia ora na atoʻa ra te taʻatoʻaraʻa o te nūnaʻa e mātaʻitaʻi mai ra i tā tātou nei veʻa nō teie hehē nei. Hora 6, te hora ia ʻo tē tauhia mai roto i teie nei faʻanahoraʻa, ʻoia hoʻi teie ʻāruʻi nā te feiā ʻāpī. ʻUa ʻite ra tāua i te huru o tō tāua nei feiā ʻāpī, e ʻite hoʻi e tae mai terā hora, hora 6, hora 5 te ʻāfa te haʻamataraʻa mai te taʻata i te haere mai, mau pupu hoʻi ia, 40 rahiraʻa mau pereʻoʻo mataʻeinaʻa ʻo tē faʻataʻahia, Haʻamoehia te taʻatoʻaraʻa mai te mea e tae mai te taʻatoʻaraʻa o te feiā ʻāpī i teie pō, i roto i teie nei faʻanahoraʻa o te Toʻatā Night. Haere roa tātou i niʻa i terā faito, 4000 rahiraʻa taʻata, inaha hoʻi i Toʻatā nei, e 6000 taʻata ʻo tāna e fāriʻi nei ʻia ʻī te taʻatoʻaraʻa. ʻO vai mā teie feiā ʻāpī, mau feiā ʻāpī o te mau aroā o tō tātou nei fenua, tei tītau manihinihia nō teie nei faʻanahoraʻa i teie pō, faʻataʻahia te pārahiraʻa nō rātou, e teie vāhi tā tō ʻoutou nei tāvini i tiʻa atu nei, vāhi e faʻataʻahia nō te ʻaufauraʻa hoʻi nō te fānaʻoraʻa i teie nei ʻāruʻi, haʻamata hoʻi mai te hora 6, ʻaita rā e haʻamata i te hora 6, hiʻo noa tāua i terā hora, hora 7, hora 7 e te ʻāfa, haʻamata atu ai, haere roa atu i te hora 10 i teie pō, e i raro atu nei, parau hoʻi au te feiā ʻāpī, mai te mea tē ʻite mai ra ʻoutou i niʻa i tā tātou mau hōhoʻa, tē haʻamata mai ra te feiā ʻāpī i te ʻāmui mai. ʻUa ʻite tātou i te faʻanahoraʻa o te feiā ʻāpī, e tīaʻi rātou ē ʻia pō, i reira rātou e haere mai ai, i roto i teie nei faʻanahoraʻa. ʻIa hoʻi mai tātou i niʻa i teie nei ʻāruʻi, ʻāruʻi e rautihia e te mau pehe uira, mau rauti hoʻi e mātau maitaʻihia e tō tātou nei feiā ʻāpī i te fenua nei, mau ʻupa nō te fenua nei, tē vai atoʻa ra te feiā ʻaravihi atoʻa nō te ara tītau manihinihia i roto i teie nei faʻanahoraʻa, faʻatupuhia nō te pitiraʻa o te taime, e tō te fare Tauhiti Nui. I teie pō, hou haʻamata atu ai teie nei faʻanahoraʻa, hōroʻahia te ʻōreroraʻa i roto ia i te faʻatere hau, tiʻa ʻau nei te parau te feiā ʻāpī, nā reira atoʻa te faʻatere e arataʻi nei teie nei fare Tauhiti Nui nā tātou, haʻamata atu ai teie nei ʻāruʻi ʻupaʻupa uira nō teie tau, nā te feiā ʻāpī. Terā mai te mau parau riʻi ʻāpī hei manu, mai ʻō nei atu Tahua Toʻatā, Mata Ihoraʻi, Tahiti Nui Télévision. Māuruuru maitaʻi e Mata Ihoraʻi nō teie mau haʻapāpūraʻa, nō reira, mai te mea mea ʻaravihi ʻoutou i te ʻori deck, ʻa tāpapa noa atu i teie tahua nō Toʻatā. E nō te faʻahope roa i teie veʻa i te pae nō te tūʻaro e faʻarevahia te maharaʻa o te hoeraʻa vaʻa hōʻē Havaiki Nui Solo i te mahana 4, 18 nō tetepa i muri nei, e toru tuhaʻa faʻaʻati a Tahiti tei faʻataʻahia, nō te hōʻē ātearaʻa e 86 kirometera, hōʻē rāveʻa teie nō te tītiʻa i te feiā hoe maitaʻi roa aʻe nō te vaʻa. ʻO nō teie mai te mau haʻapāpūraʻa a Vaitiare Nauta, i niʻa i te mau hōhoʻa a Hoanui Atuahiva. Te otiraʻa mai te hoeraʻa vaʻa Super Tahoe, teie mai nei te hoeraʻa vaʻa hōʻē Havaiki Nui Solo. Pāpū, e tataʻuraʻa nō te tītiʻa i te feiā hoe maitaʻi roa aʻe nō te Havaiki Nui vaʻa i te ʻāvaʻe ʻātopa. Faʻamauhia terā hoeraʻa nō terā parau Havaiki Nui vaʻa. Nō te faʻaineine, pauroa terā mau parau feiā e haere tāpaʻo nā niʻa i te Havaiki Nui vaʻa. Nā mua aʻe e tītiʻa rātou nā niʻa i te vaʻa hōʻē. Terā ia, nō reira e mātou e tuʻu i terā hoeraʻa, nō rātou parau ʻāpōpō, nō te faʻaineine maitaʻi tā rātou parau feiā hoe, nō te haere terā hoe rahi tā tātou Havaiki Nui vaʻa. Toru tuhaʻa faʻataʻahia nō te Havaiki Nui Solo a tahi, i te 18 nō tetepa, e faʻarevahia mai Tautira i Hitiaʻōtera, 22 kirometera te ātea. Te 19 nō tetepa faʻarevahia mai Hitiʻa i ʻArue, 32 kirometera, e mai ʻArue e tīpae mai te feiā hoe i Pīraʻe Taʻaone i te 20 nō tetepa, niʻa i te ātearaʻa 32 kirometera. Nō Chris Faremiro, taureʻareʻa hoe nō te fare uira, taʻa ʻē atu te faʻaineineraʻa i te vaʻa ono, e rāveʻa pāpū teie hoeraʻa vaʻa nō te haʻapaʻari atu ai tō rātou ʻaravihi. Enfin, au niveau des coachs, c'est Nō te taʻata faʻaineine, e ʻere hoʻi te mea ʻōhie nō te ruru nā taʻata hoe 12 atoʻa ra, hōʻē ʻāvaʻe nā mua aʻe i te Havaiki Nui, e ʻere hoeraʻa maitaʻi rā teie, terā rā, muri mai, tītauhia hōʻē hepetoma nō te tāmarū i te tino, e oti mai, hoe marū noa e hau haʻamaraʻa atu ai te faʻaineineraʻa. À fond, quoi. Il faut, e tā mātou e paraparau parau feiā e faʻanaho mai tā rātou hoeraʻa, nō faʻatītīʻaifaro riʻi noa, ā, ʻia paʻi tātou ʻia titotito noa, parau feiā hoe, ʻia atoʻa rātou e pauroa e te mea mahana maʻa hoeraʻa tā tātou, surtout terā huru hoeraʻa tā tātou mea uru paʻari atoʻa. Terā ia. E ʻua parau ā te fédération, il faut tātou e putuputu, tāua parau maitaʻi, nō tātou pauroa, e nō tā tātou parau feiā hoe. E faʻahaʻamanaʻoraʻa, e tupu te Havaiki Nui vaʻa mai Huahine, Raʻiātea, Tahaʻa e Popora, mai te 29, tae atu i te 31 nō ʻĀtopa. Terā na teie atoʻa tumu parau e ʻōpani roa i teie veʻa i roto maʻa taime iti. Te veʻa reo farāni haʻapaʻohia mai Mika Delâtre, e fārerei ia tātou ananahi pō, ʻia maitaʻi tātou i te roaraʻa nō teie nei ʻāruʻi, te aroha ia rahi, e ʻia nui ā te aroha. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.